Timor-Leste iha ona lei baze ba indústria, maibé sei iha hela faze sosializasaun atu kategoriza tuir eskala indústria. Timor-Leste presiza iha lei indústria atu bele garante direitu autór no ema nia produtu, tanba ema balun intensionalmente imita ema seluk nia produtu hodi fa'an iha merkadu. Ministru Komérsiu no Indústria Nino Pereira informa, Timor-Leste iha ona lei baze indústria, maibé lei ne'e sei iha hela faze diskusaun atu kategoriza lei tuir eskala produsaun ne'ebé iha. Tanba Timor-Leste iha ona produtu balun ne'ebé presiza protesaun kona-ba direitu autór. Ita iha tiha ona. Agora ita iha faze sosializasaun, oinsá mak ita kategoriza indústria eskala ki'ik, médiu, no indústria ne'ebé ho eskala boot, ho materiál, ho pezadu ne'ebé maka boboot sira-ne'e. Mas iha Timor-Leste, ita haree ita-nia kontestu ne'e, ita hahú ho indústria ki'ik no médiu sira ne'ebé maka agora mós buras ba daudaun ona. Ne'ebé ita hakarak proteje duni ita-nia indústria rai-laran, komu ita ko'alia kona-ba polítika substituisaun importasaun. Ne'ebé iha produtus balun ke ita iha tiha ona. Ne'ebé ida-ne'e maka agora ita haree para oinsá halo protesaun. I ita mós ko'alia kona-ba oinsá mak hadomi ita-nia produtu nasionál ne'e. I ne'ebé produtu sira hotu ne'ebé mak ita prodús ona iha laran ne'e, iha rai-laran ne'e. Ninia produsaun ne'e atu bele aumenta, ninia kualidade ne'e atu bele aumenta, ne'e depende fila fali ba merkadu. Merkadu ne'e ita sira ne'ebé maka temi dehan konsumidores, bele uza ita-nia produtu, hodi osan ne'e bele sirkula iha rai-laran, ita ko'alia kona-ba diversifika ekonomia, diversifika negósiu, i kriasaun empregu. Ida-ne'e mak ita hakarak fó atensaun estra ba indústria iha rai-laran ne'e bele moris i hetan fatin iha ita-nia rain. Ministru Komérsiu no Indústria mós sei halo lei lisensiamentu, nune'e bele hametin konfiansa ba autór indústria, no bele fó oportunidade atu haree potensialidade ne'ebé mak iha. Ho situasaun iha Timor-Leste ne'ebé ema balun ho intensionalmente imita ema seluk nia produtu, maka Timor-Leste presiza lei indústria atu proteje direitu autór. Ekipa kobertura, GMN.